dzaeqdzaeq lawr. Tiqjeq nav-anr maeqlaf sher. Sanqpaq-or, aqyawf tsawrhaq ghawqmyani myawqtawv shuirtawv taq-euq mae. Yawqhar yawqha sanqpaq laer kur-eu mae. Heughaq laq, sanqpaq. Huiq-eu manr-eu sanqpaq-or, aqyawf-anr tiqkhar le-awq. Sanqpaq Pirlav jawrgar sheuqghae-awq. Heumeuq-aq yawf uvlanr luf mae. Heughaq-aq, yashir paq-aer yawbanq tiqjeq maqanr nga. Khoer baqdanae ngar aqyawf-anr diq-awr pyaeqnaeq ma. Ngamaf aqpoeq lawr-eu aryamq-anr, nawr ngamaf gharduq tsawrhaq tiq ghaq-anr ya pyaeqnaeq laf-eu mae. Nawr ngamaf gharduq Baqlaqbar pyaeq-awq. Lof mae. Tsawrhaq teughaq-anr tafsaef-awq. Ngamaf-anr Baqlaqbar pyaeqnaeq laf-awq. Aqyawf-anr tafsaef-awq. Lof mae, aqyawf-anr tafsaef-awq. Nawr aqyawf-anr diq-awq. Aqyawf-anr aqjeq-aer khaeqsaef ler. Aqyawf pyaeq-awq, aqyawf Meqsirya mae. Aqyawf tiqjeq maqmr bawqgar. Jir-awq, jir pawr, jir-awq. Ngamaf bawsher. Caev-awq, caev-awq aernar. Aqyawfmaf Yeqsur-anr maqsaef-eu paqler. Tur-awq, tur sher. Nawr jeq laer kur le. Ngar-aq Kurleqniq meuq-eu jawr-eu Sirmoq ma. Ir-awq. Aqyawf taqbanq gha lar. Heugar lar-awq. Yawkawr-aer, kawrma-aer, haeq nawr dzaw-awq. Lar-awq. Arcav puir-awq. Aqda-or, iqbax pyaeqnaeq-awq. Aqyawfmaf aqjeq mrluf laer maqsiq nya. Aqcawq kakhof nya-eu-aq, yawqha yawqha bibuq-ir sher. Nawr Meqsirya ngeur nar, yawqha bibuq-ir-awr lafyaq nae oekar-awq. Zanqler paq ghae jeq mrmawr naeqlaf sher. Aqjeq laer boftaq-euq nga? Yurdav-euq sanqpaq laer boftaq-euq nga. Yeqsur sanqpaq mawr-iq aqjeq mirnae teulof-aer janrnaeq nga? Maqsiq lor. Jawrnav-or, nawr noeq-eu aqdui. Aqjeq pyeuflar-euq la? Aqda-or, ngaq-euq saflar nawq-eu aqlaf lafkhoer anaeq laf ma. Ngar lmqbymr laeqhmq taq ghaq-euq ma. Yeqsur-euq ghawrmawr bibaf panq-ir naeqlaf laer shar-eu ma. Nawr baqghae-awq. Ngamaf Sanqpaq Yeqsur ghawrmawr haw laer caw tae ghae laf ma. Hawlar-euq muiq taef-a. Aerkhawf, dzawq jawrnan keuvlar shaw-iq nga. Yeqsur maqpar yamawr mae laer maqjan coer nya. Taqgeur siq. Yeqsur nae ngaeqpov ngaeqlav dawq maqnoeq taq nya lor. Aqjeq-a? Ngar noeqtaq ma. Sanqpaq Yeqsur aer-eu smq nan nar, tiqpov par ghofdaef lar ma. Hawsher, khaqlo jir taq-eu. Aqjeq mirnae ghofdaef lar-eu ghaq-anr shir-eu deuq-euq baftaq duq hawlar te. Aqyawf heugar maqpar jawr mae. Gaqliqlaer-anr nawmaf naeq-aer jawr ngae, aqyawf aer-eu, Tsawrhaq-euq Zaqmar-aq, iqbax-euq zaq-euq aqlaf lafkhoer anaeq-awr, lafyaf khoertav tafsaef gar yadaq taef-a. Aerkhawf, smq nan keuvlar nar ghofdaef lar ma laer aernaeq taq yaf-euq mae. Naqsher, lmqbymr ghawqkhaer ngawqcoeq taq-eu khaqlo, ngawqdzae taq-awr jav. Urkeuv haw-ir ngae-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq ghawrmawr maqjav. Byov-ir-euq laer? Ngeur mae. Yawshaef bya maeqtsoeq dmluf-eu tsawrhaq nyiq ghaq dovle-awr aer-eu, Aqjeq mirnae ghofdaef lar-euq ghaq-anr shir-euq tsawrhaq baftaq duq-anr hawle teq laer aer-eu mae. Aqyawfmaf aqjeq garkawv jalof lar? Aqdir pyeuflar-euq la? Paqmaq ngeur mae. Ngamaf-anr jan-awq. Ngamaf hawir-awr aer-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-euq ghawrmawr maqmr-aq, hawir-awq. Lmqbymr yawf ngae jav mae. Beqtuvluv-anr ngamaf-anr jan-awq. Sanqpaq Yeqsur aqdirma-aer ghofdaef lar-euq mae. Aqyawf ghawrmawr Sirmoq-anr bimawr-euq mae. Nganyaf garma-anr canluf ngae, Yeqsur laer maqsiq nya. Aqyawf kaqmur ngawqpyaeq ngae, Yeqsur laer siqlar-euq mae. Khoerbar aermawf-eu pu-anr aqyawf aqjeq ghae ir-euq nga. Nawmaf nuisar of luf-ur. Aqjeq mirnae nawmaf-euq nuima suqsaq-eu nya? Aqjeq mirnae nawmaf-euq nuima lafkhoer povpov lavlav-aer ghae luf te? Hawsher. Aqdir ngar ma. Ngaq-euq aqkuir aqlaf-anr toeqhaw sawv haw-awq. Ngar-aq ghawrmawr bawluf-eu ma. Naef deuq-aq ngar lof-aer ghawrmawr shaqyoeq maqbaw-ar. Ngaq-euq garkawv boftaq-euq nawmaf-anr aernaeq-eu lof-aer byanlar-euq mae. Morseq-euq zanrdawq khofdawq Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu hawr-eu jaceuq-eu sanqbof lafkhoer bofanr taq-euq dawqtawvluf byanlar taef-a. Yaerbof lafkhoer Kali yashir-awr, smq nan nar ghofdaef lar taef-a laer boftaq-euq khoer byanlar-euq mae. Iqbax noeqpov-eu mirnae, Miqyaer iqbax pyaeq-eu garkawv Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-anr ngaq-euq tsawrmyanr uqmov yamaeq taef-a. Yeqsur-aq Miqyaer-euq Zaqmar mae laer gaqlae aernaeq laf ngae, ngar maqjan-aq. Yeqsur nae mr-eu zanqler paq-aer ghae jeq ngar yamawr-awr, Miqyaer-euq gaq garkawv khawf yagaq-euq ma. Aqcawq Yeqsur-anr diq-aer yaeqbawq saerlu janrnaeq garkhawf, ngar yamawr-eu ma. Yeqsur lafyaq khoertav bi taftaeq-awr, aqyawf shir-eu mae. Khoernar, Yeqsur-euq ghawrmawr lmqbymr bafpanq mae. Yeqsur parya mawr-a laer ngar maqnoeq haw-aq. Khoer-aq, Miqyaer sarjax dzaqtaq lof-aer mrbyan-euq nga. Miqyaer Yeqsur-anr tiqpov parbi ghofdaef lar ma laer aertaq-euq mae. Aqduimaf Yeqsur-aq Miqyaer-euq Zaqmar mae laer jan uqtaf, aqdui gharduq kashir mae laer jan nar, iqnan aqyawf naeq-aer jawr-awr, mqmaq maqbyav yaer jawr mae. Ngaq-anr laqkhaq caer nya. Ngar Yeqsur nae jawrmawf mirnae. Or, zawr-aer byawq nya garkawv heu-aq, marmarni pyeuflar-euq garkawv mae. Nawr Gaqlae, Yawrlav, Naqtaq, Leraq, Beqyaqmiq hawr-eu saqlar khawf yamawr-awr, Yeqsur aqsurghaq nga laer zanqler-eu mae. Nawmaf nae yahaw-euq Yeqsur aqsurghaq-a laer aer-eu garkawv heu, nawq-euq zir-anr aqyawfmaf noeq-eu lof-aer noeq mir-a lor. Maqngeur nar, narhaq paq-aer ghae-eu tiqjeq nav jav mir-a laq? Nawr hawngae, Beqyaqmiq Yeqsur-aq Miqyaer-euq Zaqmar nga laer jan-awr, aqyawf-aq aqdui-euq gharduq lafyaq khoertav yashir-eu mae. Hawr-eu Yeqsur-aq aqdui-anr Sanqpaq Miqyaer aqjox-aer ghae-eu Miqyaer nga laer khawf panmaeq naeqlaf-euq mae. Yeqsur-aq aqcawq naeq-aer cawq yawmyaq cawq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-aq Beqyaqmiq naeq-aer khawf cawq cawq-euq mae. Yeqsur shir-awr ghofdaef lar gar Beqzaqmiq yamawr ngae, Yeqsur-aq shir-eu jeq-anr ghaqler-euq nga laer siqnya mirnae, Yeqsur-anr hageuf-awr aqyawf-euq zawq lafkhoer jawr nar, Beqzaqmiq ghae mqmaq maqbyav zarzir zadaef mae laer siqduq-euq mae. Khoerlof-aer zanya ni ardanq bae-eu jeq-aq, dzeurlar ngae Miqyaer bidaef mawf-eu lof-aer maqdaef-eu iqbax yashar pyaeq-eu mae. Beqzaqmiq-aq, Yeqsur-euq zawqjir lafkhoer jawrmawf mir-a laer noeqtsaev ghaq-eu mae. Nawr lawrnae aqjox-aer sharnoeq-eu nya. Yeqsur iqnan keuvni daefluf-a siq, nawr aqyawf-euq zaq pyeuflar nyani hageuf mawf mir-a laq? Aqyawf-euq zawqjir lafkhoer jawrmawf mir-a lor. Maqma marmaq-aer ghaenya laer noeqluf le laq? Maqngeur nar, aqma aqda-anr narhaq mawf-eu law maqsiq. Maqngeur nar, tiqkhaeq par sharnoeq hawla laer noeqnya laq? Nawr garkawv heu siqnya dzaeqlar mawf nar, Yeqsur-anr siqnya-eu deuq-anr par narhaq lanq nya taef-a. Maqngeur nar, ngar hageuf ma. Ngar Yeqsur ngaq-euq lafkhoer bijawr le mawf mir-a. Nawr nawq-euq iqbax dawqtawvluf yashar pyaeq-eu mae. Nuinoeq maqmuiq-eu, ngaeq-eu maqmuiq-eu, mr-euq maqmuiq-eu, daef-euq maqmuiq-eu dawqtawvluf sharpyaeq jir-awq. Dzeurlar ngae nawqnae Miqyaer-anr maqsiq nya lar-euq khoer mr-euq iqbax dawqtawvluf yashar pyaeq-eu mae. Yaerdawq lafkhoer iqbax laer khar kur-eu deuq. Nawr Miqyaer-euq zawqjir lafkhoer mqmaq maqbyav zarzir jawrmawf nar, nawr guiqlanq heulof-aer sharcaw nya-eu mae. Miqyaer-awq, Yeqsur-aq nawq-euq Zaqmar mae laer jan ma. Yeqsur lafyaq khoertav shir-euq khoer-aq, ngaq nae mrlaeq-eu, ngaq nae noeqlaeq-eu, ngaq nae ngaeqlaeq-eu iqbax gharduq kamq shir-euq mae laer jan ma. Dzeurlar ngae ngaq nae yawdaef daef-eu ngaq-euq iqbax dawqtawvluf-anr nawr pyaeqnaeq laf. Ngar Sanqpaq Yeqsur naeq-aer cawqcawq mawf nya. Nawr nuima tsaq-eu lof-aer daefnya ni cawba naeqlaf. Ngar nawq naeq-aer aqmyanluf ngaeqcawq nya-awr, ngaq-euq shardawq narhaq naeqlaf-euq mirnae guiqlanq huiqma. Sanqpaq Miqyaer-aq, sarjax zif-eu Miqyaer mae. Aqyawf-euq ghoer-eu gaq jeq lafkhoer nawq-anr mqmaq maqbyav zarzir jeqhmq naeqlaf taef-a. Nawr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-eu garkawv nawq-euq dawqpae jawr-eu deuq-anr dzawrnaeq-awq. Aqma aqda maqngeur nar, nawq-euq cawq deuq-anr dzawrnaeq-awq. Nawr Yeqsur-anr hageuf ngae nan nae zawr-aer poeq-eu jeq zaghaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, mq hawr-eu mir-euq yawsanr nawq naeq-aer jawr-eu mirnae, nawq-euq zir daefmanr tsanrlar-euq mae. Nawr garkawv heu siqnya-eu tsaq mae. Nawr Miqyaer nawq naeq-aer dawq ngaeqcawq nyani, yawqnan navluf Miqyaer-euq yaerbof gui-eu muiq taef-a. Tiqnan arcuiv gui nya lawnmr-aq muiq mae de. Nawr heulof-aer janr nar, Yeqsur-anr siqnya lar-awr, yawdaef daef-eu aqyawf nuikhanr shirni daefnya taef-a. Nawr Miqyaer naeq-aer dawq ngaeqcawq-awq. Nawr guiqlanq sharngae yawqjeq navluf-eu garkawv yawqjawr navluf yawqgar navluf aqyawf gaqluf mae. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr shar-eu ma laer shar-awr, arsaq saq ngae aqmeq laer aer-awq. Heu taef-aer maqghaq siq. Yeqsur siqnya deuq naeq-aer cawqcawq cawq-aer Yeqsur-euq garkawv ja-eu yawmuiq taef-a. Yeqsur-euq maeqnan cantae-eu maqawq-a. Aerkhawf, nawq-anr ghaq bif-awr cawba-eu ghaq jawr nar-aq maqgar taef-a. Nawr gaqlae lof-aer Sanqpaq Yeqsur nawq-euq gharduq aqjeq janrnaeq laf-a laer cawqdeuq-anr garkawv khoer janaeq-awq. Marmarni ghae-eu Yeqsur-euq garkawv nawq-anr janaeq-eu aryamq zawr-aer tsaq nga. Nawr heu maqngaer ni binoeq taq mawf mir-a. Yeqsur-aq, aqyawf-euq zaqdeuq naeq-aer yawqgar navluf, yawqjawr navluf, yawqjeq navluf mr gar mqmaq maqbyav zarzir jawr-awr cawba-eu mae.